Адамны эдеби алтындан яхшы. Ассаламу алайкум, филиал Магьарулал. Ассаламу алайкум, АРТ дарганты. Ассаламу алайкум, аявлу къурдашлар. Салам, гьюрметли Силекей агьали. Ассаламу алайкум, гьюрметли лезги халкъ. Ассаламу алайкум, гьамма вакътинен хайыр иши, гьюрметли ватан агьлилер. Ассаламу алайкум, аявлу къаравчулар. Уьюгюзде яхшылыкъ болсун. Ана тилибиз аслу гьалда оьссюн учун, адамлар шонда сёйлесин учун шу берилишни биз онгарабыз, Аллагьны кёмеги булан. Ва биз ойлашагъан кюйде, ана тилини оьсювюне, барлыгъына аслу гьалда адабият да уллу роль ойнай. Шо гьакъда биз бугюн, бизге, студиябызгъа, оьсюп гелеген шаир Нурьяна Асланованы къонакълай чакъырып, адабиятны гьакъында, тилни гьакъында хабарлама сюебиз. Нурьяна, сизге сёз. Къаравчуланы оьзюгюз булан таныш этигиз. Къайда тувгъансыз, охугъансыз, шу ёлгъа нечик тюшгенсиз, шаир болгъан? Мени атым Нурьяна Арсланова. Мен Тёбен Къазанышда тувгъанман, оьсгенмен. Бу сагьат юртумда, ата юртумда яшамасам да, оьзюмню юртумну ва юртлуларымны оьтесиз кёп сюемен. Мени атам къазанышлы болса да, анам таргъулу. О саялы мен оьзюмню ярты яным таргъулу деп гьисаплама да боламан. Эки де юртум эки къанатым йимик. Шаирликге, шиъру язма гиччиден башлагъансандыр, булай юрегинг тартып. Шу нечик башлангъан? Озокъда, язмагъа мен школада охуйгъан йыллардан берли де башлагъан эдим. Биринчи шиъруларым, биринчи сатырларым оьзюм сюеген кюйде яда адамлагъа гёрсетер йимик, ерине етишип, бишип, тюшюп битмеген эди буса да, мен токътамай язып турдум. Язгъанларымны гёрсете эдим муаллимим, ана тиллерден, рус тиллерден береген муаллимим Наида Султахановна бар эди. Къарай эди, магъа айта эди ол не ерин нечик этме герек, хаталарымны гёрсете эди. Шолай о да магъа инанагъанын гьис этген сонг, мен де оьзюме бираз инанмагъа башладым. Йыллар гете туруп, заманлар гете туруп, шиъруларым мени бизин аты белгили шаирлерибизни къолуна да тюшдю. Агьмат Чачаев, Шагьитханум Алишева, Жават Закавов, Магьамматнаби Халилов, Супиянат Мамаева. Бириси атын айтма унутгъаным бар буса да, гечип къояр. Латип Гьажакаев. Олар бары да мени шиъруларымны къарап, гёрюп, багьа берген сонг, шолай арагъа чыкъма башладым. Не йимик насигьатлар бере эди сизге олар? Бириси сама эсигизде къалгъанмы? Эсимде озокъда къалгъан. Мен «Ёлдаш» газетни редакциясына да барып, Агьмат Чачаев Муталимович, бизин халкъ шаирибиз, онда адабият бёлюкню редактору болуп ишлеп турагъан заман эди. Ол къарама да къарап, магъа айтды: «Нурьяна, – деди, – подборка арив, – деди. – Тек дагъы гележек яныма, гелегенде яныма дагъы гезиклерде янгы подборканг сени шу подборкадан эсе гючлю болмаса, артыкъ болмаса, арив болмаса, газетге сен дагъы чыкъмайсан», – деди бу. Бираз юрегим бузулгъан йимик болгъандыр дагъы. Оьзюм эс этмесем де, Агьмат Муталимович ону эслеген. Гьали бу сагьатда да ёлукъса да айта туруп бола, эсингдеми, шулай-шулай деп айтгъаным деп. Шо магъа ругь берди дагъы да оьсмеге, алдын ерли болмагъа, шо оьзюмню бек сюйген шаирим, шону бек гьюрмет этеген адам, шону разилигин алмакъ магъа уллу бир ёл гёрсетилген ишде. Тюр. Дагъы гезик подборкам болгъандокъ, ол ушатды, чыкъдым газетге, гьали де чыгъаман, болма ярай, ондан къолай болгъандыр. Тек бир заманда да шулай ерге етишдим. Мен арив язаман, шу ерде токътасам да, магъа таман немеге чагъы мен оьзюме бир заманда да рази болмагъанман. Яшырып нетейим, Мен кёп аз мен язгъан затланы арасында мен шуну ушатаман, разимен шугъар деп айтагъанлары. Тек адамлар охуй, арив сёзлер айта, алгъышлар ёрай. Халкъны разилигин алмакъ биринчи ерде, озокъда. Шиъру къайдан тува? Къайдан башлана? Биз билеген кюйде, озокъда, тилни терен кюйде билмесе, арив шиъру да язма бажарылмас. Лап инструмент айтагъан кюйде тил, сонг тилге къошуп пагьму да, ойлар да болма герек. Къайдан башлана сизин яратывчулугъугъузда? Сиз тюз айтасыз, шиъру язмакъ учун инг башлап тилни тарыкълы кюйде билме герек. Тилни мен къайдан билемен? Юртда тувгъан, юртда оьсген яшлар мени йимик бары да биледир тилни, ана тилде сёйлегенбиз гиччиден берли де. Сонг филология факультетде, шо Дагъыстан филология факультет, ДГУ-да мен охугъан ерде. Шонда да мени ана тилни билимлери артды. Агъарайым Султанмурадов, Абдулкъадыр Юсупович, мени муаллимлерим онда ана тилден береген, Оьлмесов Нурамат Хайруллаевич бар эди, о гьали бизин арабызда тюгюл, Аллагь гюнагьларындан гечсин. Ону уланы Расул Нураматович, Тагир Исмуллаевич, олар бары да береди ана тилни дарсларын бизге. Бу сагьатда да исси, йылы эсделиклер къалгъан. Сонг шиъру тувагъан кюйню гьакъында сёйлесек, озокъда, мен гьали язма сюемен, бугюн мен язажакъман, язмайгъаным кёп бола, бош заманым бар, гьали олтуруп язайым гьали деп айтгъандан бажарылагъан иш тюгюл. Билмеймен, башгъаланыки башгъача боламыса да, тек мен оьзю гелип къалмай туруп, шу, нечик айта огъар, бир оьрден талап гелип къалгъан йимик айтам. Гелмей туруп, шо муза, гьал дюр язылмай, нечакъы сюйсенг де, нечакъы олтурсанг да, язаман деп. Къонакъ бар буса да башгъа тюгюл, гече ятып юхламагъа ятгъан ерде буса да башгъа тюгюл. Шо ойлар гелгенокъ туруп язагъан кююм бола, тас болмасын, унутулмасын деп. Ва башлангъан шиъруну шо заманында, еринде, ахырына чыкъсанг, ахырынчы точкагъа ерли язылса, шо языла. Арт сонг къарарман, бираздан заманым болгъанда деп эринип къоюп ону, бирдагъы къайтып огъар урунсанг, башгъача чыгъа о. Билине жан салынмагъандай йимик, не билейим. Къайтарып алышдырагъан кюйлер болгъанмы? Озокъда, бола, бола. Алышдырагъан кюйлер хыйлы бола. Тек алышдырсанг да, бир шиърум бар мени, «Аталагъа гюллер неге берилмей» деген. Кёп керен алышдыргъанман мен ону, бир керен тюгюл. Сатырланы къошдум, тайдырдым, нетдим дегенлей. Тек шо лап биринчи язылгъан кюйде, шо ичингден агъылып язылгъан биринчи вариант барындан да къолай экен деп оьзюм эсиме геле. Гьар заман шолай боламы? Гьар заман. Биринчи язылгъан кюй яхшы боламы? Или алышдырып йиберсе? Гьар заман бир йимик де болмай дагъы, не билейим, бираз гючлендиреген сёзлер яда сёзлени ерлеринден алышдырып къарамагъа, олай озокъда тарыкъ бир язгъан кюйде къоюп къойма да тюшмей. Гьар заман бир йимик болмай. Шиъруларынг къайсы темалагъа багъышлангъан кёбюсю? Сюювмю, анамы, ватанмы? Ана да бар, сююв де бар, ватан да бар, философия да бар. Кёп зат, барысы да бек. Не зат къыйнай юрегингни? Юрегимни къыйнайгъан зат, озокъда, миллетимни гьалы да къыйнай юрегимни, ата-анамны темасы да, озокъда, къыйнай. Неге тюгюл, лап да бизге гюч береген, яшамагъа илгьам береген, бизин сюрюнме къоймайлы сакълап турагъан ата-аналарыбыз болсун. Олар бар заман ичинде абур этмеге, сый этмеге, болагъан кёмекни этмеге ата-анагъа тарыкъбыз, яшлар. Тилни масъаласы да бу сагьатгъы заманда бизин кёп аз Охумай къаллыкъдан адамлар тилин не саялы эсине геле? Охумай къаллыкъдан. Унутуп барабыз чы тилибизни. Охумакъ учун сёйлеме герек бир башлап. О да дюр, охумай къаллыкъ да бир масъала. Тек сёйлемейгенлик гьали юртларда да бар, яш урус тилни билсин деп, яшлагъа уьйде урус тилде сёйлей. Шуна гелген-гелгенде сорай болабыз биз. Шулай масъала бар, янгыз бизин халкъгъа тиеген масъала тюгюл, тилни масъаласы. Оьзге Дагъыстан халкъларда шогъар къаршы бола. Гьар ким оьзюню ойларын айта. Оьзю де уьйде сёйлемек, уьйде башламакъ, о аслу зат о. Ону булан тамамланып къалмай чы, нечик къалгъан яны оьссе яхшы экен адамгъа. Нечик эсинге геле? Озокъда, шо охумай къаллыкъ яшларда, уллуларда. Гьалиги заманда янгыз ана тилдеги китаплар тюгюл, китаплар савлай алгъанда аз охуламы экен деп эсиме геле. Ондан телевизорлар бар, интернет бар адамлагъа заманын йибермеге. Гьали алдагъы берилишде биз айтып гетдик, адамлар охумагъа сюймей, къарап, тынглап, малумат жыймагъа сюе. Шо янында биз астаракъ булан енгмесек, бара-бара дагъы да къыйын болар тилни сакъламагъа деп. О саялы шулай телевидение, радиодан таба, интернетден таба къоллап. Къолламагъа герек биз болагъан кюйде. Гьали мен ана тилден дарсларын юрютемен, Ленинкентдеги 2 номерли школада ишлеймен бу сагьат. Ана тилни дарсларына лап гиришив биринчи дарсларда яшлагъа шу тилге бакъгъан сюювюн бираз артдырмакъ учун сёйлеп айтагъан сёзлерим бола. Мени юреклерине тийсин деп не зат да айтаман шолагъа. Бизге де айт, биз де эшитдирейик къаравчулагъа. Не сёзлердир шолар? Мен айтаман: «Яшлар, сизин аталарыгъыз, аналарыгъыз тилни сизден яхшы билеми?» Олар айта: «Биле». «Оланы ата-аналары, сизин уллу аталарыгъыз, уллу аналарыгъыз сизден де, олардан да яхшы биле, тюз тюгюлмю?» Олар айта: «Тюз, тюз». А сиз де, биз де олардан осал билебиз. Ойлашып къарайыкъ гьали деймен, сиз де уллу боларсыз, аталар боларсыз, аналар боларсыз, яшларыгъыз сизинки де бола. Сиз оьзюгюз де билмесегиз ана тилигизни, ана булан, ананы сютю булан сингген къаныгъызгъа ана тилни сиз билмесегиз, яшларыгъызгъа нечик билдирип боларсыз деймен. Шолай олар да билмей, оланы да яшлары билмейли, сувукъсунуп гетемен. Тилибиз, Аллагь гёрсетмесин, оьлюп къалса деймен, сюермисиз сиз? Ондан тавлулар болар, ондан даргилер болар, лезгилер болар, башгъалар болар, бары да бизин тилибиз, къумукъ тилибиз, ана тилибиз болмай къалар. Арив болажакъмы? Болмажакъ, биз сюймейбиз олай болгъанны деп, яшлар бираз башлай сёйлемеге, тюз айтасыз, охужакъбыз, уьйренежекбиз деп. Биринчи дарслагъа гелмей къалсын гьари шу яшларым деп айтагъан аналар бола. Шо аналары, яшлар оьзлери: «Мен сюймеймен ана тилни дарсларына юрюмеге», — деп, о къыйматланы буза деп де ойлаша. Яш тилни билмей буса, о четвертьге салынагъан къыйматланы арасында ана тилден бираз осал оценка болса, бузулар деп де сюймейгенлер бар хыйлылар. Олар булан да сёйлеймен, тарыкъ сёзлени олагъа да табаман айтмагъа. Шолай яшлар да рази болуп, сююне туруп, сонг гелмеге башлай. Мен де сююнемен, шолай яшланы юреклерине тиеген йимик айтмагъа сёзлер табылагъангъа. Бир керен дарсда олтуруп, родительский собранием бар. Биринчи классда. Мени гиччи классым да бар, оьзюм юрютеген. Бир къыз яшымны уланасы бар, уллу къатын, айта: «Яш, — дейм, — юрюмесин, — дей, — о тавлу къатын. Магъа тарыкъ тюгюл, — дей, — биз уьйде де сёйлемейбиз оьзюбюзню тилибизде, — дей. — Неге тарыкъдыр огъар? О яш билеген орус тили таман огъар», — деди. Огъар атын айтып, ол адамгъа сёйлеген йимик: «Сиз магъа айып да этмегиз, — дедим. — Яшлар тилни билме тарыкъ. Сиз сюйсегиз де, сюймесегиз де, мени классымда тилни билмейген, ана тилни дарсларына юрюмейген яш бири де болмажакъ. Сюймеймисиз, башгъа классгъа салыгъыз», — дедим мен бугъар. О да къарап тура магъа булай. Мен билемен, мен айтаман огъар, мен билемен, сиз магъа къайнашма сюесиз гьали, тек дагъы кюйде бажарылмажакъ, дедим мен. Бу магъа къарап туруп, тюз айтмайсан, дей, мен сагъа къайнашма сюймеймен, дей. Я тобой восхищена, дей бу къатын магъа. Сынап къарама сюе болгъан экен. Шонча да мени яшым чагъы сынап къарама сюймей эди о. Просто шолай ойлаша эди, башгъача оюн алышдыргъангъа гёре, мени яшым чагъы барсан, сен не тилни багьасын билесен, дей, мен оьз-оьзюме айып этдим, дей, ичимден шулай, неге мен де шолай оюн тутмайман деп айтып, деп айтды. Сонг къарайман, классымда бир башгъа тавлу яшны атасы: «Нурьяна Гасановна, — дей, — а можно мой сын тоже будет ходить на уроки кумыкского языка к вам?» — деди бу. Мен айтдым: «Я очень рада, — дедим, — сиз шулай ушатып, мени дарсларыма юрюгенни сюегенигизге яшыгъыз, тек сизин тилигиз бар, — дедим. — Гьар кимге оьзюню тили аявлу болма герек, ювукъ болма герек. Сизин яшларыгъыз оьзюню тилин билсе, олагъа о тарыкъ, бизинкине бизин тилибиз тарыкъ». Шолай бары да юрюй дагъы классымдагъы яшлар. Юрюмейле. Бизин яшлар да охуй. Олар чы иностранецлер йимик тыш тилни уьйренеми, уьйрене, о затдан. Бар ерде, кёбюсю ерде шулайдыр да. Дюр, словарьлар. Таза сув йимик, оьзен йимик агъагъан кюйде сёйлемей гьалда олар. Бек къыйын яшлагъа. О затда уьйде де кёмек болмаса, англав болмаса, сизге ону муаллимлер имашларын салып къойгъан, ону чечилежек масъала тюгюл. Дюр, тюз айтасыз. Классымда менде шолай бир-бир класслар бар. Хыйлылары биле, билмей деп айтып болмайман. Биле дегенде, мени англай мен сёйлеген затны, сёйлемесе де оьзлери. Бир-бир яшлар бар, тиш не затдыр билмей, къашыкъ недир билмей. Словарьлар тутгъанбыз биз, ана тилни дарсларына юрютеген. Айтаман мен, гьар гюн шу биз язгъан чагъы сёзню уьйренип, гёнгюнден магъа гелеген дарс айтып туражакъсыз, деймен. «Это у нас второй английский получается», — дей. Мен айтаман: «Это у вас первый английский, английский будет вторым английским». Яшлар шу английский булан гертиден де тенглешдире. Ана тилни гертиден де багьасын билмей кёплер. Неме таратып эсинге геле. Тили болмаса, халкъда не халкъ болсун? Тамаша иш, гьали-гьалилерде малуматлагъа гёре, язывчуларыбыз да аз нече де бизин ана тиллерде язагъан. Бир-бир миллетлерники ёкъ да ёкъ деп айтагъан кюйде. Ёкъ да ёкъ гертиден де. Къумукъланыки бираз къолай гёрюне деп айтылды. Къатнайсыздыр бир-биригизден, о член Союза писателей, онда гиргенмисиз, онда иш нечик юрюле? Онда да тилни гьакъында ойлашадыр. Озокъда, мен Россияны язывчуларыны союзуну члени болдум бу йыл февраль айда. Россияны журналистлерини союзуна да гиргенмен деген хабар бар, Москвадан гелмей тура документ. Шолай, озокъда, онда да хыйлы ишлер юрюле. Шайытханум Алишева, къумукъ секцияны, бизин къумукъ секцияны башын тутгъан халкъ шаирибиз. О да кёп башын алып айлана, этилеген ишлер бар озокъда. Этилсе де, адамлардан къайтарыш болмаса, бирев, экев айтгъандан, сёйлегенден чечилмей чи дагъы. Мен эсиме гелген кюйде, гьалиги заманда алда язывчулар язывчу кюйде къала болгъан буса, гьалиги девюрде олар бираз журналистлер болма борчлудур. Журналист болма, янгыз язагъан тюгюл, сёйлеп де болагъан, шу бизин йимик арагъа чыгъып да, берилишлерде ортакъчылыкъ этип болагъан кюйде. Шо да яшавну алышынагъан къайдасыдыр, шогъар да къыйышып болма герекдир. Озокъда, язывну, къаламны къыйматлыгъы бир заманда таймасдыр. Но ону да етишдирме де герек, сен айтгъан кюйде. Адамлар юреклерине, къулакъларына, гёзлерине алып охуп болагъан кюйде, ичине къалагъан кюйде. Тюз айтасыз. Озокъда, сёйлеп де билме герек, бажарма да герек. Гьар заман бажарылмай къала. Гьали бу артда болгъан агьвалат барыбызны да эсибизде. тюрк халкъланы жагьил язывчуларыны форуму оьтгерилди Тюркияда. Гьал нечикдир дюньяда, тюрк дюньяда? Языламы ана тиллерде? Яда янгыз бизин Дагъыстандан къопгъанмы бу бала, ана тилин унутагъан? О якъда нечикдир? Озокъда, шу масъала, ана тиллени масъаласы къайда да бардыр. Тек язылмай деп, ана тилни бар халкъ ташлап къойгъан деп айтмагъа да болмайбыз. Мени булан, мен Дагъыстандан баргъан эдим, онда хыйлы ерлерден гелгенлер бар эди. Савлай тюрк дюньяны язывчулары, жагьил язывчулары жыйылгъан эди. Таныш болдум оьзюмню, оьзюм йимик язагъан къаламдашларым булан. Оланы китапларын къолума алдым, мен оьзюмнюкин бердим олагъа. Гьал нечикдир булай алгъанда? Тюркияда чы онда пачалыкъ тил, онда чы тынчдыр оьзю де. Бизин йимик шулай пачалыкъ тили ёкълагъа нечик экен? Пачалыкъдан кёмек болмаса. Озокъда, биз олар йимик кёп де ёкъбуз. Пачалыкъдан кёмек бизге этиле, аз, кёп буса да. О болмаса чы, дагъы да къыйын болар эди бизге. Гьали бизде, озокъда, бизде пачалыкъдан 300 китап чыгъа буса, китап чыгъарагъанда. Онда Татарстандан гелген бар эди, о айта, бизде 2000 экземпляр чыгъа дей бир чыгъагъанда. Олар кёп чю дагъы. Олар миллионлар булан бар о халкъ. Олар кёп. О саялгъа гиччи халкъланы, гиччи халкъларда, озокъда, о масъала, биз сёйлеп турагъан ана тилни масъаласы бираз артыкъ бериле, бардыр. Шолай уллу, уллу халкълардан эсе. Гьа, бизде о масъала бар. Тюркияда ёкъдур о масъала. Бизде йимик шулай. Оларда не масъала болсун? Бар халкъ бир тилде сёйлей. Бир тилде сёйлей бары да. Азербайжанда болсун, не билейим, Къазахстанда. Бизде де алда болгъан ней шолай бир тилде, бизин къумукъ тил халкъара тил болгъан ней. Шолай къалгъан буса, бугюнлерде нечакъы арив болар эди. Ну, буса да оларда язагъанлар, шаирлер бизде йимик азмы, кёпмю, тилни шу масъала шогъар таъсир этеми шолар? Или эркин кюйде оланыки де оьсюп турамы? Гёзюнге илиндими шу якъдан бир зат, нечик гёрдюнг? Бизде йимик азмы язагъанлар оларда да? Тюзюн айтса, шо ерин гьали айтып болмайман. Мен оьзю Тюркиядан гелген шонда, янгылыш болма сюймеймен, эки адам бар эди. Эки адам дегенде, бизин язагъан эки, бизин арабызда эки жагьил язывчулар. Уллулар бар эди, озокъда, аты айтылгъан уже белгили шаирлер. Олар бизге дарслар бере эди. Бизин булан олтургъан жагьиллер шонда экев тюгюл ёкъ эди Турциядан. Билмеймен, олар лап да шу аривлерин алып гелебиз деп алып гелген буса да, о ерин мен тындырыкълы кюйде айтып болмайман, ялгъан болгъанны сюймеймен. Язагъанда бизин озокъда бай классиклерибиз бар, бай тарихибиз бар. Озокъда Йырчы Къазакъдан бери барып геле туруп, Йырчы Къазакъ бизин орта багъанабыз, адабиятыбызны, шаирликни. Шу нечик из къойгъан сагъа, нечик шу таъсир этген сагъа Йырчы Къазакъны яшаву, адабияты шуну? Йырчы Къазакъны яшаву. Къумукъ шаирге шу тиймей болмай нечик де бир. Озокъда. Гюнеш йимик шу. Озокъда тие, озокъда тиймейли болмай, янгыз шаирлеге тюгюл, мен билсем, бир де язмайгъан адам да бизин Йырчы Къазакъны танымайгъан, билмейген, ону яратывчулугъундан, яратывчулугъун ахтармагъан адам кёп аздыр бизин миллетибизде. Озокъда, таъсир этген Йырчы Къазакъны яратывчулугъу да магъа. Хыйлы бизин белгили дагъы да шаирлерибизни яратывчулукълары да. Бир керен язывчу болмакъ учун минг керен охувчу болма тарыкъ деп айтыв бар. Мен бизин шаирлени, язывчуланы язгъан затларын кёп охуйман. Шайытханум Алишеваны мисалгъа гелтирсем, бек бай тили булангъы. Забит Насирович гелген бизге, ака, о да Йырчы Къазакъны адабиятын теренден биле, о айтады о заман. А даже о заман язагъанда дей, юз нече йыл алда, 150 йыллар алда, кёп бар дей ону архаизмге айлангъан сёзлери дей. Даже ону ватандашлары англамай болгъандыр. Да. Биз шимди нечик де англамайбыз. Шо оланы айыбы тюгюл, бизин айыбыбыз, тилни билмегенликден о. Тилни билсек, охума да, англама да тынч болар. Саялы бир зат арагъа чыкъгъан эди, ой, йырчы къазакъны сёзлюгюн чыгъармагъа да. Айрыча этип. Айрыча этип бек яхшы болажакъ. Бек яхшы болажакъ. Шо гьакъда бираз ишлер де уже башлагъандыр уже. Неге тюгюл, гертиден де бираз шиъруланы охугъанда бир-бир сёзлер англашылмай къала. Нече терен билсенг де, неге тюгюл де бир-бир сёзлер къоллавдан чыгъып къала, архаизмге айлана. Тюз. Гьали буса биз нече простой сёз айтсакъ да, кёплер шоланы да билмей, шоланы да англамай. Нечик де биревлер айтагъан кюйде, тилибиз ярлы деп айтмакъ айып зат, неге тюгюл, билмегенликден айып олагъа. Ярлы адамгъа ярлыдыр оьзю де. Билегенге ярлы болуп да болмай. Тюз айтасыз. Сен булай сёзлени айрыча булай, олар чы исследователь йимик, ахтарып, излеп, табып, къолланма къараймысан, или олай иши сагъа ювукъму, нечикдир? Олар чы бир-бир сёзлер бир ерде, бир юртда бар, бир юртда ёкъ деп айтып, диалектный сёзлер. Олай ишинен чи мен машгъул болмагъанман, тюз айтса. Муна мен айтып гетген кюйде, Ахмет Жачаев шо заман магъа биринчи насигьатларын береген заман мени къолума Бамматовну словарына тутдурду. Айтды: «Шу словарьны сен баш, биринчи бетинден ахырынчы бетине ерли охуп чыгъасан, къолунга карандаш да тутуп, англашылмайгъан оьзюнг сёзлер бар буса, сонг ахтарарсан. Тек шу сёз арив, шу сёзню къоллама ярай эди. Мен алда къолламагъан, буну барын да эсимден чыгъып тура эди», — деп айтагъан шулай оьзюнге къыйышывлу сёзлени барын да бир айрыча дептерге де гёчюрюп, магъа гёрсетерсен деп, шолай дарс берген эди. Ахтарув иш шо сёзлерден. Дюр. Шону сорайдым. Шо иш болгъан эди. Шо словарьны магъа башындан ахырына ерли охума тюшдю шо заман. Янгы-янгы сёзлер топлагъансандыр оьзюнге, охуп чыкъгъан сонг. Озокъда. О кёп де оьзге шаирлени асарларын охугъанда да нече сёз эсингде къала, нече сёз арагъа къолланма башлай. Муна тувра таъсири тилге, язывчулукъну, яратывчулукъну. Охуп унутуп къалагъан зат тюгюл, эсингде къала о. Къайда буса сонг къолланмай къалмай. Озокъда, къоллана. Къоллана, олай сёзлер къоллана. Яда язагъанда шиъру бир янгы сёз оьзю тувулуп къала десе де. Бир шиърум бар мени, булай язылгъан: «Гече ялгъан, гюн де ялгъан, бары зат ялгъан, къысмат ялгъан, сени менден урлапдай алгъан». Шо «урлапдай» деген сёз къыйышмай деп, Казим Атаевич, Казим Казимов, бизин шаирибиз, магъа замечание этген эди. Тюз айта о, олай сёз бизде ёкъ. Ну, шаирлер чыгъарта чы янгы сёзлер. Олай пагьмусу да бар чы оланы. Яш гёрюп къолламай. Мен янгы сёзлер чыгъарар йимик даражагъа гьали де етмегенмен деп эсиме геле. Башгъа сёз къолласа яхшы шо ерде деп. Шаирлер оьзлери чыгъара деген ой озокъда бар, чыгъара. Казим Атаевич тюз айта, магъа башгъа сёз къоллама герек шо ерде. Ну, мен айтма сюеген шо ойну берер йимик сёз табып болмай тураман мен шо ерге салмагъа. Къалып турамы шо ер, бошму? Бош къалмай о, шо тюз тюгюл кюйюнде сёйленип тура, айтылып тура, нече ерде де охулгъан о шиъруда. Турцияда да шону охудум. Лап да арив шиъруланы, арив чыкъгъан шиъруланы бириси, оьзю шо сёз бираз илиндире оьзюне адамны. Урлапдай да? Урлапдай. Маънасына къыйыша чы нече де. Сёзлюкде ёкъ. Сёзлюкде. Как будто украл деген маънада да геледир дагъы. Башгъача айтма башласанг, авур болажакъ. Сайфанг да, сатырынг да. Казим Атаевич магъа башгъа сёзлер айтма да айтгъан эди, муна салмагъа. Къайсына салып къарадым мен онда. Рази этмедими сени? Магъа анам сорай бола, шу суратланы къайсы аривдюр деп, яда сатырланы шиъру язамсам, шусу аривмю, шусу аривмю, къайсы арив чалына деп бир затны сорасам, сен бар халкъгъа соражакъсан, ахырда оьзюнг айтагъанны этежексен, магъа сорап авара болма деп. Шолай бираз яман хасиятым бар мени. Биринчи критигинг кимдир сени? Кимге бересен биринчи къарамагъа? Я да оьзюнг къарап боламысан ягъадан оьзюнг шиъруларынга, язгъанларынга? Биринчи критик оьзюме мен, оьзюммендир. Озокъда, язгъанларымы мен бир башлап, тюз айтса, Абдулла Магомедовичге гёрсетемен. Башда атын айтмагъа, атын эсгермеге унутдум. Яхшы кюйде хатир къалажакъман, Бадрутдин. Бадрутдин, нечик ярай эсгермей къоймагъа? Эсгермедим чи мен шону сёйлейгенде. Абдулла Магомедович Залимханов, о бизин къумукъ шаир, о да бек бай тилимдеги адам, о да кёп эски сёзлени де маъналары, не сёзню сорасанг, шо сёзню маънасын да айтып берип бола. Абдулла Магомедович билмейген сёз де ёкъдур деп эсинге геле. Янгы шиъру язылдымы, шо еринде шо сувугъанчагъа къан-жан дегенлей сёйлеймен, Абдулла Магомедовичге иши бармы, ёкъму деп де айтмай. Абдулла Магомедович, тынглап къоюгъуз гьари. Яхшы, тынглайым деп, о да тынглай. Къызгъанмай айтамы сагъа сонг? Сени къызгъанмай айтып боламы сонг? Кемчиликлери бармыса? Айта. Уьстюнден ишле дей. Рази тюгюлмен деп айтагъан гезиклери бола. Яхшы, мен уьстюнден ишлейим, янгыдан чыкъгъан затны мен сизге бирдагъы айтарман деймен огъар. Яхшы, къарап тураман дей магъа Абдулла Магомедович. Яратывчулукъ адамлары аслу гьалда бираз инче адамлар бола чы, айтгъан сёз де бираз яман да тийип гете бир-бирде. О якъдан нечик сабурлукъ этесен? Хатирим къалмай. Не айтып къойса да, мен айтса сююнемен. Неге тюгюл, мен билемен оьзюмню кемчиликлерими, не ерде ишлеме тарыкъ, не ерде осал экенимни англап, оьзюме, оьзюм яратывчулугъумну дагъы да яхшы этмек учун магъа кёмек эте. Айтгъанны озокъда сюемен. Яни гележегинг нечик гёресен? Шу кепде язывчулукъ даражадамы, муаллим даражадамы, мен англагъан кюйде, экевю де сагъа ювукъ бу касбулар. Касбу. Экевюн де юрютме сагъа баялана бир зат да пуршав да этмейдир. Творческий планлар, орусча айтгъанда. Шаирге лап биринчилей шаир болмакъ учун охувчулар тарыкъ. Агьмат Чачаев де айтагъан кюйде, мени сёзлерим тюгюл, ону сёзлерин айтаман. Инг башлап охувчуларын тас этмесе, шо биринчи ерде шаирге. Гележек яшавуму мен, магъа къарангы гёрюне. Мен билмеймен. Не боламса да, не этемсе де. Бир керен докторгъа баргъан ерде бу магъа сорайгъа, гьар затны билип, сорап, не ишлеймен, не этемен. Сонг айта магъа: «Сен, не, жагьил чагъынгда китаплар чыгъаргъансан, член Союза писателей России, член Союза журналистов России, — дей, — она республику свою представляла там за границей, — дей. — В свои молодые годы ты добилась всего, — дей, — чего люди добиваются в более поздние годы. Но какой интерес у тебя остаётся, — дей, — яшамагъа, не, гележек яшавунг учун сени?» Не деп жавап бердинг? «Не интерес болажакъ?» — дедим магъа. «Вы не переживайте, доктор, — дедим мен. — Я придумаю ещё что-нибудь, чего можно добиться», — деймен о кюлей. Биз билмейген затлар бар ошай. Яратывчулукъдан башгъа. Билмейген затлар сизи ёкъ озокъда. Ну, мен барып ишге де, берип дарсларымны да, гелип уьйге, шулай гьар гюнлюк яшавдан мен болмайман олай яшап. Мен бир мурат салып, целге нечик айта къумукъча? Мурат. Мурат салып, шо муратгъа багъып юрюмеге гьар заман шулай бир иш уьстде болмасам, мен оьз-оьзюмден ялкъма боламан деп эсиме геле. Гьа, муратларынг айтып турмай, гьали сен ичингде къалсын. Ичимде къалсын. Биз сагъа айтып болгъан зат, сагъа уьстюнлюклер ёрамакъ, гележек яшавунгда да, яратывчулукъ яшавунгда да, муратларынгны да яшавгъа чыгъарма Аллагь насип этсин. Шуну булан, шу ёравлар булан, Нурьяна, битдирме сюебиз. Узакъ оьмюрде ана тилибизни шулай сюймекде, яшланы сююндюрмекде сагъа да, бизге де пайда болагъан кюйде Аллагь кёмек этсин. Умутсузлукъ — уьстюнлюкню душманы.